สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ kaꞈ taˆ la mawˬ neˬ yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ hk'ai te le naˍ. Hello, kaˇ-oˬ le naˍ. Hello, teˇ g'aˇ kaꞈ taˆ la mawˬ. สวัสดีค่ะ မင်္ဂလာပါ สบายดี Htaꞈ miˇ saˉ lehˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ taˆ la mawˬ neˬ yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ hk'ai te leh. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-oˬ laˇ, Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. Oˇ, taˆ la awˬ lawn, taˆ la awˬ lawn. Teˇ g'aˇ kaꞈ taˆ la le naˍ, dawˇ a ve le yaꞈ puiˉ haˉ chaw. Taˆ la awˬ lawn mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. A lo hawˬ jaˇ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ toˉ k'o gawˬ lehˬ g'a chehˇ heꞈ hehˉ mehˍ. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ awˬ lawn k'o lehˬ hawˬ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ hawˬ jaˇ-oˬ mehˍ. A lo hawˬ jaˇ laˇ k'o zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ k'a k'oˆ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hawˬ jaˇ, hawˬ jaˇ, hawˬ jaˇ peuˬ yoˬ. Hawˬ jaˇ, hawˬ jaˇ, hawˬ jaˇ jaˇ ve yoˬ. Hawˬ yehˬ ehˉ maˇ cawˬ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-oˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le naˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ k'o laˬ-oˬ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ la mehˍ. Choˬ paˇ uˉ paˇ awˬ ve saˍ taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ awˬ nyi awˬ haˉ a bvuhꞈ hpiˆ nehˬ aˬ. A lo, oˇ nawˬ nehˆ kaꞈ dawˇ nyi tuˬ te tuˬ ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw teˇ pawˆ pawˆ law k'o, uˉ a caꞈ miˬ a caꞈ hpehꞈ law mehˍ le yoˬ laˇ. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'o le uˉ a caꞈ miˬ a caꞈ k'oˆ ve yoˬ laˇ. Maˇ nawˇ maˇ hteh k'ai-oˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Nawˇ htaˇ k'o nawˇ, maˇ nawˇ htaˇ k'o maˇ nawˇ ve a. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, awˬ bon te leh teˇ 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 feu taˇ laˇ mehˍ. Teˇ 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 feu taˇ laˇ mehˍ. Maˇ kaˇ ve law k'o, nyiˇ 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 feu taˇ laˇ. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ kaˇ maˇ kaˇ ve. A lo haw tehˬ haw na yoˬ yaꞈ puiˉ a chi. Teˇ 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 feu taˇ, nyiˇ feu taˇ laˇ. Poˬ htoˇ mehˇ shawˍ awˇ chi hiˉ hpawˇ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Yoˬ mehˍ, mvuhˇ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ k'oˆ ve mehˍ. Mehˇ shawˍ hpawˇ จังหวัดตาก leh le mvuhˇ awˬ กำแพงเพชร hpawˇ mvuhˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ ve ceˇ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ tcuhˉ g'aꞈ peuˬ a le chaw awˬ na hpawˇ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw awˬ na hpawˇ le, chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve chaw Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ yoˬ mehˍ. Awˬ hawˉ hpawˇ hk'aoˍ le k'oˆ k'o จังหวัดตาก จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ awˬ nyiˇ chehˇ awˬ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ laˇ. Chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ k'o teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ chehˇ le. G'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo pehˬ piˇ a laˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve law mehˍ. Yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh, kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, teˇ moˍ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ a ciˉ g'a ga chehˇ piˇ a chehˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o maˇ mawˬ teˇ k'oˆ laˇ ve, Laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law, yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ law k'o ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw ceˇ, ha ha ha, bvuhꞈ taˍ la ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mehˆ suhˍ awˇ chi hk'aˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Nyi sheˍ mehˍ le, chi hpeuꞈ chi naˉ kaꞈ awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ moˉ Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ จังหวัดตาก yoˬ le, อำเภอแม่สอด le, 48, 48 le, 48. Mehˆ suhˍ 48 hk'aˆ ceˇ, 48 hk'aˆ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve k'oˆ ma le. Teˇ teˇ k'o taˍ laꞈ mvuhˇ suhˉ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. ดอยสะเก็ด hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ yoˬ leh a, aˉ heˆ nehˬ awˬ yoˬ leh a. ดอยสะเก็ด mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. อำเภอสันทราย aˉ laˬ mawˬ mehˍ. Aˉ laˬ mawˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ehˍ hpaw a ve mehˍ hkaˍ maˇ g'a leh haw jaˇ. Awˬ to ha laˇ k'o nyi ma kaꞈ maˇ sha k'o, uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ kanˉ maˇ te law k'oˆ ma hk'e te leh ehˍ hpaw a ve le. Haw jaˇ laˇ k'o nyi ma maˇ sha laˇ k'o, uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ kanˉ maˇ te law mehˍ. Ha lehˬ ve yoˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ha lehˬ chehˇ-aw k'oˆ leh, ngaˇ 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 le, haˇ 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 le, haˇ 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 feu laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nawˬ hui geh awˬ teˇ geh g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ htaˇ teˇ geh ha lehˬ a le. Hpehꞈ bawˬ htaˇ kaꞈ teˇ geh le dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ leh teˇ geh hawˍ a mehˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve yehˬ k'a diˇ diˇ yoˬ mehˍ. Hpaˉ miˉ hpawˇ ve kaꞈ สวัสดีค่ะ ceˇ, YouTube hpawˇ kaꞈ 175 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. Maˇ liˆ Mon naˉ cha le, awˬ viˉ ma na tehˉ ca heh haˉ raˬ, ca heh haˉ raˬ naˉ suh kuˇ kaˇ laˇ hk'e yoˬ neˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loˍ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Haw jaˇ, haw jaˇ. Cawˬ paˇ oˇ paˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ hpu taˇ laˇ hpehꞈ-aw mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cawˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Sa taˇ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve, ngaˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ haw jaˇ mehˍ. Awˬ bon daꞈ jaˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o, gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o gawˬ e sheˍ ceˇ mehˍ, kaˆ kaꞈ kaˆ heꞈ ceˇ. Mvuhˇ hk'awꞈ hpawˇ teˇ law mehˍ le haw ve aˬ. Law daꞈ chehˇ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ law daꞈ chehˇ ve, hpehˇ yawˇ le, awˬ caˆ awˬ ma naˬ ve, oˉ k'oˍ naˬ, oˉ hpu hpeuˆ, migraine, oˉ k'oˍ teˇ hkuˇ baˆ diˆ naˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve naˆ tsuhˇ cawˬ mehˍ. Daꞈ ve naˆ tsuhˇ cawˬ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, daꞈ ve naˆ tsuhˇ cawˬ mehˍ. Oˉ hpu hpeuˆ hk'e ve cawꞈ naˬ, awˬ caˆ awˬ ma naˬ, hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˬ ve le, heh ngeuˇ muiˬ caˇ jaˇ leh naˉ sa maˇ miˬ te, iˉ shiˍ miˬ te le. Chi teˇ ceuˬ law k'o suhˆ muiˬ g'aˇ hteꞈ duˇ hawˇ chehˇ law. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ sa taˇ g'a kaˇ ve suhˆ muiˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ daꞈ k'oˆ mawˬ mehˍ. Kanˉ te hkeuꞈ jaˇ k'o cawꞈ naˬ, awˬ caˆ awˬ ma naˬ ve le hk'e k'o, naˆ tsuhˇ cawˬ mehˍ. Naˆ tsuhˇ cawˬ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Nyi haˍ g'a hpaꞈ gaˬ la awˬ lawn le. Facebook fan page hpawˇ nyi a nyi shaˍ hk'aˬ ma gaˬ la-oˬ le naˉ. Facebook fan page hpawˇ chi teˇ hkui 869 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. La pa hpawˇ, mehˇ cehˬ hpawˇ, chi teˇ hkui kaˆ jaˇ ceˇ, awˬ viˉ ma suꞈ hpaˍ ยิ่งเจริญ teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ nyi a nyi sheˍ. La pa hpawˇ le mehˇ cehˬ awˬ kaˆ jaˇ ceˇ chi teˇ hkui. A lo, hkawehˇ jaˇ gawˬ e kuiˬ awˬ ti g'a chehˇ ve, ngaˬ hui k'o haw ve suh la yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le liꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ chehˇ ve kaꞈ. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ liꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Suhˆ ve ehˉ feu taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chaw paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ bvuhꞈ taˆ laˇ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ, nawˬ hui liꞈ bvuhꞈ feu laˇ k'o le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh g'a kaˇ ve. Hk'e k'o, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ le chaw paˇ oˇ paˇ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nyi ma suhˍ ehˉ leh laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ la ve hk'a biˇ yoˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Haiˉ ceˇ haiˉ le. Haiˉ haiˉ. Mawˇ suˍ ve chaw ปลายทาง kaꞈ cawˬ ve oˇ laˇ k'o, chi teˇ hkui nyiˇ kaw saˍ laˇ k'o le, ส่งฟรี te laˇ chehˇ ve yoˬ. Mehˆ ehˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ, ceˇ maˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ mawˬ, mvuhˇ hpaˍ yaꞈ hpawˇ kaꞈ maˇ laˬ mawˬ ceˇ le. Awˬ viˉ paˍ Laˇ huˍ paˍ teˇ g'aˇ sa taˇ feu laˇ ve, yaꞈ shawˉ naꞈ le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ paˆ toˆ k'o maˇ laˬ ceˇ, hk'a luˬ teˇ g'aˇ le. Liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. မင်္ဂလာပါ ceˇ, မင်္ဂလာပါ. Aˬ ma meh ve le, laˇ ngaˬ laˇ ชื่ออะไร ceˇ, ชื่อนาคาโบค่ะ นาคาโบ meh ve le ngaˬ awˬ to. ชื่อนาคาโบนะคะ เป็นพี่น้องลาหูนะคะ ขอบคุณพี่น้องท่านอื่นเข้ามาฟังด้วยนะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจค่ะ Htaiˇ hkawˇ kaꞈ tcuhˉ yaw piˇ haꞈ shu chaw kaꞈ na la law le. Teˇ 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 feu laˇ chehˇ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ awˬ k'oˆ ve naˉ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. YouTube hpawˇ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ a mawˬ le naˍ. Liꞈ maˇ bvuhꞈ laˇ mawˬ le kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ mawˬ YouTube paˇ awˬ. YouTube paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ laˇ. Liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ. Le ประพันธ์ ดอมดอม kaꞈ le, สุรวี teˇ g'aˇ kaꞈ naˉ le, มนนชา มะลิ kaꞈ le, awˬ viˉ ma na taiˉ จันดี kaꞈ, มาแล้วครับ ได้ยินชัดมากครับ ceˇ, awˬ ha kaꞈ mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ kaꞈ mawˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ hoꞈ hkiˇ liˇ maiˍ hpawˇ kaˇ sheˍ ceˇ mehˍ. G'a ga chehˇ laˇ a shaˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ dawˇ kaꞈ hoꞈ hkiˇ liˇ maiˍ hpawˇ kaꞈ kaˇ sheˍ ceˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ tcuhˉ cehˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ, 100 leh 100 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le hk'e k'o taˇ k'ai yaw. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ, nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ cehˬ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ cehˬ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˇ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o kaꞈ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand ceˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ like, nyiˇ g'aˇ nyiˇ like, shehˆ g'aˇ shehˆ share, mini heart le, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ teˇ share, nyiˇ share, shehˆ share g'a ga กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi ga peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ 27 nyi ga peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ ceuˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2024 hk'awꞈ law hk'awꞈ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, choˬ paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ, oˇ paˉ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ, oˇ paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˉ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ lehˬ, awˬ to le vuiˇ daꞈ kaꞈ nyi ma maˇ vuiˇ daꞈ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ teˇ mvuhˇ miˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a chehˇ taˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ, pehˇ ma pehˇ hpoˆ hk'e le le, teˇ moˍ teˇ chiꞈ tiˉ hpehꞈ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ piˇ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ ba mvuhˇ miˬ hpawˇ ve maˇ k'oˆ le, laiˉ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Leh le yaꞈ puiˉ haˉ awˉ lawˉ peu teˇ lawˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ awˉ lawˉ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ tiꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ mawꞈ mehˍ. Teˇ ha ve aꞈ 10% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Maˇ maˇ mehˍ le teˇ ha ve aꞈ 10%. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ sheh htaˇ le อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก le 48 hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ sa taˇ feu laˇ ve te leh le nuˇ awˬ ดอยสะเก็ด hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ tcuhˉ cehˬ ve sa taˇ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o gawˬ lehˬ a ciˉ cawˬ ceˇ mvuhˇ hk'aw hpawˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ a heꞈ ceˇ mehˍ. Leh le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ naˉ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 10% hk'e cawˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ 10% ve chi kaꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ taˆ la awˬ lawn mehˍ. Le ceˇ maiˍ leh ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 10% shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. A ciˉ laˬ a laˇ-oˆ le a ma te le k'oˆ k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve maw jaˇ ve htaꞈ pa taw le gu chu gu hkehꞈ te leh a, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ haˍ laˇ-oˬ ve yoˬ le. Gu chu gu hkehꞈ miˬ piꞈ miˬ k'ehˉ k'oˆ laˇ, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ law k'o miˬguiˬ kaꞈ piꞈ peuˬ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve maw jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o mvuhˇ yeˬ leh teˇ peu lonˉ hpehˇ keu a laˇ k'o le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ gawˬ la leh, iˉ suhˍ cehˬ teˇ hpaˍ iˉ suhˍ nawꞈ tuˬ ve awˬ viˆ g'aˇ hteꞈ viˆ chehˇ ve, laꞈ yaˇ cehˬ maˇ k'oˆ maˇ moˍ suhˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le a ciˉ k'awꞈ daꞈ la g'a hehˉ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ teˇ peu laˬ laˇ k'o, hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ hk'awꞈ le le aꞈ kehˉ haw tsuhˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ chaw le mvuhˇ nyi awˬ paˇ awˬ tzuhˆ k'ai ve naˍ hk'aˬ hk'e naˍ toˉ k'o maˇ suhˍ naˉ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ haw ve awˬ shaˉ le cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui a shaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo haw tsuhˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ le mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laiˉ peuˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi awˬ mvuhˇ yeˬ ceh laˬ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ yeˬ ceh laˬ ve kaꞈ maˇ heˆ mehˍ. Mvuhˇ taw mvuhˇ htehˆ mvuhˇ tiˉ poꞈ ba e te leh le vaˇ suhˍ kaꞈ k'awꞈ ce la ve k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh gu hehˉ taˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laiˉ peuˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ yoˬ. K'awꞈ caˇ leh kaꞈ le k'awꞈ nyi shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chaw le haw jaˇ ve awˬ ti le nyiˉ ehˍ lawˇ ehˍ taˆ ve naˉ, hk'aˬ hpawˇ heˆ le nawˬ hui dawˇ k'o, จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ. จังหวัดแม่ฮ่องสอน kaꞈ teˇ จังหวัด yoˬ mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ haw jaˇ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve naˉ, hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ meh po htoˇ le, tsuhˆ ve haw ve awˬ shaˉ 39 องศา taˆ-oˬ ceˇ mehˍ. แม่ฮ่องสอน hpawˇ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ lawˬ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ แม่ฮ่องสอน hpawˇ chehˇ a ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. แม่ฮ่องสอน hpawˇ haw jaˇ le, tsuhˆ jaˇ ve awˬ shaˉ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ 39 องศา hk'e taˆ ve ceˇ mehˍ le. Chi จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ le, จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ ve sa taˇ yoˬ. Aoˬ, chi teˇ mehˆ k'awꞈ mehˆ sheˍ-oˬ, hk'e k'ai le naˍ. Chaw hawˉ hpawˇ vaꞈ a law le, OK. Le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ le, haw tsuhˆ jaˇ ve awˬ shaˉ taˆ la ve kaꞈ le 39 องศา gaˬ ve ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui ceh tiˉ kaꞈ แม่ฮ่องสอน hpawˇ haw ve awˬ shaˉ le, awˬ kaˍ awˬ nu aꞈ kehˉ taˆ jaˇ awˬ lawn mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo haw jaˇ ve le 39 องศา อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ ceˇ. Peuˬ aˉ lehˬ le 38 องศา law k'o จังหวัดลำปาง ceˇ. 37 องศา law k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ ceˇ. จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ haw jaˇ mehˍ le, taˇ vaˇ law k'o 37 องศา taˆ ve ceˇ le จังหวัดเชียงใหม่. Hk'e k'o ลำปาง 38 ceˇ le. Shu aꞈ kehˉ haw jaˇ leuˉ jaˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chi อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ 39 องศา taˆ ve ceˇ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi haw jaˇ ve naˉ le. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ yaꞈ shawˉ naꞈ le mvuhˇ hti la paˇ awˬ nyiˇ naˍ riˍ hpaˆ htaˇ miˬ hiˆ ve law le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ jaˇ leh a k'oˆ k'o jaˇ tuˉ k'o maˇ jaˇ. Tehˆ g'a taˍ ve awˬ nyiˇ cuꞈ hkawꞈ miˇ ni cuꞈ ceˇ. Miˬguiˬ hk'ehˇ tawˍ naˉ yaꞈ e ve awˬ a laˬ hk'e 2 kiˇ lo ceˇ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ hti la paˇ awˬ nyiˇ naˍ riˍ hpaˆ htaˇ จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ miˬ hiˆ ve law mehˍ. Mvuhˇ hti la paˇ awˬ nyiˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chaw nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a mehˍ leh zuhꞈ maˆ maˆ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ma le. Hk'e k'o maˇ kaꞈ maˇ jawˬ taˍ heˆ le maˇ awˬ ve lehˬ. Hk'e te leh miˬ hiˆ ve awˬ tcuhˆ peuˬ kaꞈ le อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ ceˇ teꞈ chiˉ luˬ ve siˆ ve tuˉ k'o maˇ g'a hpfuhˇ ceˇ. Miˬ hiˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ faˍ jaˇ ve leh iˉ kaˆ taw taˍ ve เขื่อน teˇ hpaˍ le, iˉ kaˆ taw ve เขื่อน teˇ hpaˍ, taw taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ, miˬ piꞈ maˇ piꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ lawˉ haˆ chaꞈ nyi ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ nyi kaꞈ iˉ kaˆ taw kuiˬ nyi haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ ti le nawˬ เขื่อนแม่สรวย hpawˇ ve kaꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi leh teꞈ chiˉ le awˬ hk'aˇ maˇ tawˍ ceˇ, maˇ piꞈ maˇ paˆ k'oˆ ve naˉ le dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ. แม่ฮ่องสอน hpawˇ อำเภอปาย yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ hti la paˇ awˬ nyiˇ naˍ riˍ hpaˆ htaˇ le miˬ hiˆ ve nyiˇ cuꞈ hkawꞈ miˇ ni cuꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. Chi kaꞈ yawˬ hk'aˬ yawˬ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve awˬ ceuˬ naˉ le ngaˬ hui chaw yaˇ te leh hpehꞈ ve maˇ heˆ le. Htaiˇ hkawˇ law k'o ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ te leh k'awꞈ nyi shaˍ le haw jaˇ haw jaˇ k'oˆ ve chi kaꞈ aˬ miˍ toꞈ ve law mehˍ. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ miˍ toꞈ ve aˉ meh haˉ taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve ผู้ว่า kaꞈ maˇ g'a jehˇ law mehˍ. Aˬ miˍ toꞈ a laˇ ve ceˇ le aˉ meh haˉ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e te leh aˬ miˍ ไฟป่า dawˆ pehˍ paˍ 200 g'aˇ le ผู้ว่า leh รองผู้ว่า kaꞈ suhˍ k'ai leh aˬ miˍ dawˆ pehˍ ve ceˇ le cuˉ awˬ le ดอยผาดำ ceˇ mehˍ le อุทยานแห่งชาติโอบหลวง le อำเภอฮอด hpawˇ ceˇ aˬ miˍ ไฟป่า toꞈ k'ai ve aˬ laˬ hk'e 200 lai hk'e le hehˆ puiˉ hk'aw aˬ miˍ toꞈ k'ai ve law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve tiˇ pehˍ g'a oˬ ceˇ le teˇ kaꞈ ceh tiˉ luˇ oˬ ceˇ mehˍ. Cheuˬ jaˇ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ dawˆ pehˍ paˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ te paˍ kaꞈ cheuˬ jaˇ. Hk'e k'o maˇ oˬ ve hehˆ puiˉ hk'aw aˬ miˍ tuˉ keu aˉ laˇ ve chi lehˬ le maˇ oˬ ve hehˆ puiˉ hk'aw ca caˇ g'aꞈ caˇ e ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law ceˇ k'oˆ ma. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve mvuhˬ le tawˇ teu mvuhˬ maˇ g'a g'awˆ caˇ la aˬ miˍ maˇ toꞈ k'o k'oˆ ve le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve suhˆ chawˇ caˍ maˇ caˍ la aˬ miˍ maˇ toꞈ k'o k'oˆ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ te mehˍ le chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi leh aˬ miˍ ca hk'awˇ tuˉ keu aˉ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, aˬ miˍ tuˉ keu leh shu yuˬ g'a ve law k'o muiˉ ve awˬ hpfuhˇ hehnˇ jaˇ mehˍ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ g'aˇ yuˬ g'a oˬ mehˍ. Hehˆ puiˉ hk'aw ca caˇ g'aꞈ caˇ e leh le aˬ miˍ hk'awˇ tuˉ keu aˉ ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ผู้ว่า kaꞈ k'oˆ ve naˉ, a shu leh aˬ miˍ tuˉ keu ve law k'o awˬ tehˬ awˬ na awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ ve hk'a suhˍ a yiˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Lehˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nawˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ a nyi le, chaw teˇ g'aˇ aˬ miˍ tuˉ keu ve awˬ hk'aw lo le chaw 100 g'aˇ aˬ miˍ htaꞈ g'a dawˆ pehˍ ve mehˍ. Chaw teˇ g'aˇ aˬ miˍ tuˉ keu ve htaꞈ pa taw chaw 10000 g'aˇ awˬ sehˉ awˬ laˬ g'aˇ le maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma htaꞈ pa taw naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkaˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw le maˇ te heˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le teˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ dawˇ nyi ve law k'o, Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve dawˇ mi leh g'aꞈ maˇ mi laˇ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le maˇ te heˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ mehˍ. Lehˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le cuˇ awˬ อุทยาน naˉ le ดอยสุเทพ leh ดอยปุย hpawˇ kaꞈ maˇ loꞈ la tcuh ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, haˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o taˇ loꞈ e mehˍ. Loꞈ e ve law k'o shu yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ muiˉ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o maˇ oˬ ve hehˆ puiˉ hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ law ceˇ k'oˆ ma aˬ miˍ hk'awˇ tuˉ keu aˉ laˇ ve. Hk'e k'o le chi teˇ hkui อุทยาน le ดอยสุเทพ leh ดอยปุย hpawˇ อุทยาน awˬ hk'aw lo le maˇ g'a loꞈ la maˇ g'a ca caˇ ceˇ. Piˇ g'aw moꞈ shuˍ le maˇ g'a juˆ caˇ la ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ le. Maˇ na yuˬ leh maˇ g'aꞈ te ve law k'o, shu muiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ le awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ lawn peuˬ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ guiˇ tuˇ tuˬ awˬ pon naˉ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ law k'o, iˉ kaˆ pfuhˍ daꞈ ve cawˬ k'awꞈ paˇ chaw maˇ jaˇ hehˉ le, shu ca guiˇ la k'o maˇ jaˇ k'o mawˇ hawˇ g'a k'oˆ leh, laiˉ g'aˇ law k'o mawˇ hawˇ tuˬ ve hpu ca g'a tuˬ ve taˇ kaꞈ hk'a gu chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te caˆ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ htaꞈ yaꞈ ve law k'o, shu htawnˍ hk'aw hpehꞈ keu la ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te caˆ le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te caˇ ve law k'o, yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ jaˇ ve law k'o naˉ le, teˇ pawˆ tiˉ dawꞈ pehˍ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw lo le, luˬ ve seˆ ve chi hk'e maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ awˬ pon naˉ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te caˇ puiˉ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Caˇ leh kaꞈ teˇ lawn k'awꞈ na shaˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ceˇ k'oˆ ma poˬ htoˇ le, muiˇ paoˍ chaw yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma, g'awˇ caˉ g'awˇ hpaꞈ g'awˬ ve kaˇ lonˉ teˇ hkeh awˬ hk'aw lo le, yaˇ maˆ suhˍ g'awˬ yaꞈ la law ceˇ k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, poˬ htoˇ chi maˇ maˇ heˆ kaꞈ maˇ heˆ mehˍ le, jaˇ jaˇ law ceˇ mehˍ le. Yaˇ maˆ suhˍ chiˇ ma ma g'awˬ veu laˇ leh yaꞈ la ve law ceˇ, kaˇ hk'aw g'awˇ caˉ g'awˇ hpaꞈ hk'aw keu a ve te ve naˉ shu maˇ mawˬ taˍ dawˇ a ve le yawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ poˬ law mehˍ le, taˍ nyuꞈ kaꞈ cheuˬ jaˇ le. Hk'e k'o yuˬ g'a ve maˇ ve yoˬ mehˍ le, yaˇ maˆ suhˍ hkawꞈ laˬ suhˍ hpaˆ hk'e yuˬ g'a ve ceˇ. Oˬ le, jaˇ ve mehˍ le, hkawꞈ laˬ suhˍ hpaˆ yuˬ g'a ve k'oˆ ve lehˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ yiꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi beuꞈ ve taˍ nyuꞈ kaꞈ cheuˬ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ awˬ hpfuhˆ g'a heˍ ve naˉ hk'e k'o, nawˬ taˍ nyuꞈ daꞈ le, nawˬ taˍ nyuꞈ daꞈ kehˬ paˍ taˇ awˬ k'oˆ laˇ, nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ yuˬ g'a ve ceˇ le, yaˇ maˆ suhˍ hkawꞈ laˬ suhˍ hpaˆ hk'e g'awˬ yaꞈ la ve law ceˇ k'oˆ ma, chi maˇ maˇ heˆ maˇ heˆ, suhˍ laˬ k'awˇ sehˉ suhˍ k'oˆ ve law le, hkawꞈ laˬ hpaˆ maˇ heˆ law, ngaˬ g'aw hpiˇ law le. Suhˍ laˬ k'awˇ sehˉ suhˍ a laˬ hk'e hiˉ laˬ suhˍ hk'e g'awˬ yaꞈ la ve ceˇ, poˬ htoˇ chi maˇ maˇ heˆ ve maˇ heˆ le. Yaˇ nehˬ law mehˍ le, a shaꞈ kaꞈ 24 hk'awꞈ ceh teˇ heˆ ceˇ. Htuˉ pui kaꞈ sawꞈ 46 kaꞈ sawꞈ ve le, 46 kaꞈ sawꞈ ve htuˉ pui g'awˬ caˇ g'awˬ hpaꞈ doˆ laˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh awˬ hk'aw law k'o yaˇ maˆ suhˍ doˆ a law ceˇ, 46 htuˉ pui ve awˬ hk'aw naˉ. Hk'e k'o yaˇ maˆ suhˍ a laˬ hk'e hiˉ laˬ suhˍ naˉ le, suhˍ laˬ k'awˇ sehˉ suhˍ hpaˆ hk'e yuˬ g'a ve ceˇ le. Nawˬ taˍ nyuꞈ daꞈ le, nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ taˍ nyuꞈ daꞈ yehˆ pi hk'oˆ k'oˆ ve law le, nawˬ pi hk'oˆ teˇ tawˍ ceˇ, a hpeu ceˇ daˇ hpawˇ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Chi maˇ maˇ heˆ maˇ heˆ law mehˍ le, awˬ yiꞈ caˇ puiˉ ve yuˬ g'a ve maˇ jaˇ law le. Hk'e k'o teˇ pawˆ te a k'o kaꞈ hpehꞈ sai ve yoˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ yuˬ g'a ve law k'o kaꞈ co co taiˍ taiˍ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ suh ve yoˬ le. Hk'e k'o taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ chi beuꞈ nyi haˉ cheuˬ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi te caˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Caˇ leh kaꞈ chi teˇ lawn kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ na le, chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ gu pa laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ maˇ na g'a daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve yaˇ maˆ suhˍ ngaˇ suhˍ ceh le, pfuhˇ a ve law k'o, dawˬ paˍ ceh shawˍ ve hkawˇ hpiˆ maˇ cawˬ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ chehˇ ve law. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย gu pa taˍ ve chi kaꞈ le, yawˇ awˬ hawˉ k'awꞈ bvuhꞈ taˍ ve cawˬ ve mehˍ le. Hk'a dehꞈ g'a g'aw ve กฎหมาย k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chaw le, tcuhˉ kuiˬ g'a k'awꞈ yuˬ tawˆ ve k'oˆ ma awˬ lawn k'o, tawˇ hkawˇ yehˇ a ve le, Htaiˇ hkawˇ law k'o ทางการ k'oˆ ve naˉ le, ภาษากฎหมาย k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hk'e k'o, tcuhˉ kuiˬ hk'a dehꞈ maˇ yuˬ tawˆ k'o maˇ na g'a ve naˉ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย te a ve k'o kaꞈ, hk'e k'o le yaˇ maˆ suhˍ ngaˇ suhˍ cawˬ taˍ ve chaw le, nyi a nyi leh le dawˬ ve chaw shuˍ ve law k'o naˉ le, haꞈ shaˉ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh ngaˇ suhˍ awˬ hk'aw lo yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, tzuhˇ tehˆ nyi leh dawˬ ve chaw hpehꞈ ve law k'o, g'a haꞈ shaˉ ve ceˇ. Maˇ haꞈ shaˉ ve law k'o, htawnˍ hk'aw yuˬ keu ve ceˇ, nyiˇ hk'awꞈ yuˬ keu leh haw hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le, dawˬ paˍ k'awꞈ te shawˍ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh le, teˇ suhˍ cawˬ a kaꞈ le, dawˬ paˍ maˇ heˆ naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaˍ ve taˇ heꞈ tawˆ la ve law k'o le, taˇ kaˍ le, yaˇ maˆ suhˍ kaˍ ve hkawˇ hpiˆ hk'a suhˍ yaꞈ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ suhˍ kaꞈ naˉ le hk'e k'o ngaˬ hui กฎหมาย k'oˆ ve chi kaꞈ le, yawˇ laiˉ yaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ ve cawˬ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve yaˇ maˆ suhˍ lehˬ teˇ suhˍ cawˬ kaꞈ naˉ le hkawˇ hpiˆ cawˬ ve aˬ ma te le k'oˆ k'o, nawˬ maˇ dawˬ naˉ le dawˬ ve dawˬ paˍ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ le teˇ suhˍ cawˬ kaꞈ nawˬ leh le taˇ kaˍ te ve law k'o, le hkawˇ hpiˆ lehˬ naˆ tsuhˇ kaˍ ve oˇ ve hk'a shuˍ ehˍ g'a haꞈ ve ceˇ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh taˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a na g'a ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ na shaˍ le. A lo, chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo sa taˇ kaꞈ online hpawˇ naˉ le sa taˇ awˬ meh bvuhˬ ve laiˉ law cawˬ ve yoˬ le. Chi teˇ law le, chi teˇ law chi a kuˉ a kuˉ k'oˆ ve k'oˆ ma le. Yawˇ chi awˬ yehˬ shu aꞈ ngaˍ piˇ a ve ceˇ k'oˆ ma le. Ngaˍ piˇ leh awˬ shu chi awˬ yehˬ chehˇ laˬ ve mawˇ jaˇ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ le awˬ chi hk'awꞈ gaˬ leh awˬ yehˬ chehˇ a ve le ngaˍ chehˇ a ve chaw le ca hpaw chehˇ laˬ ve chaw yehˬ chi teˇ yehˬ chaw yawˇ ve shawˍ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o chi ve lehˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย le ครอบครองปรปักษ์ k'oˆ ve ceˇ le chi hk'e ve htaꞈ naˉ. Hk'e k'o chi ve kaꞈ le ngaˬ hui miˬguiˬ shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a na g'a tuˬ loˍ ve law mehˍ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย ครอบครองปรปักษ์ k'oˆ ve chaw le ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ na g'a ve law k'o, neˉ hui ve mawˇ le shu la ve ceˇ mehˍ. Awˬ shehˍ hpaˇ tehˬ tehˬ kaꞈ shu la ve naˉ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย ปรปักษ์ chi awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ lawn taˍ daꞈ laˇ ve law k'o, neˉ hui awˬ shehˍ hpaˇ awˬ tehˬ tehˬ ve kaꞈ shu la ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย ครอบครองปรปักษ์ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ ve lehˬ le ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ le มาตรา 1382 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve lehˬ, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htiˇ lehˬ te leh maˇ faˉ leh le chehˇ laˬ taˍ ve naˉ le chehˇ laˬ taˍ ve ngaˇ hk'awꞈ taˍ leh 10 hk'awꞈ hk'e chehˇ laˬ ve law k'o le, awˬ shehˍ hpaˇ leh maˇ ca nyi la leh le chehˇ taˍ ve chaw hk'e te chehˇ laˬ ve maw laˇ k'o le, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ heˆ ve ca chehˇ laˬ ve chaw chehˇ maw jaˇ-oˬ ve chi teˇ hpaˍ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ k'ai ve ceˇ le ครอบครองปรปักษ์ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo loꞈ e ve ceˇ. Tawˇ pa haˉ te k'o naˉ nawˬ yehˬ le, nawˬ yehˬ le teh a ve chaw maˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ ca nyi la ve maw jaˇ-oˬ naˉ peuˬ laˇ htaˇ ngaˍ piˇ leh maˇ k'awꞈ ngaˍ piˇ loˇ ve chaw maˇ hpaw tawˆ e le awˬ shehˍ hpaˇ maˇ ca k'oˆ la ve htaꞈ pa taw chehˇ k'ai chehˇ laˬ leh 10 hk'awꞈ hk'e gaˬ laˇ k'o le, chehˇ laˬ ve 10 hk'awꞈ hk'e gaˬ leh awˬ shehˍ hpaˇ maˇ ca nyi la awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve le maˇ ca yeuˉ la ve chi hk'e te laˇ k'o, 10 hk'awꞈ hk'e chehˇ gaˬ laˇ k'o le oˇ chehˇ laˬ ve 10 hk'awꞈ ve maw hpehꞈ k'ai ve ceˇ. Chi ve lehˬ le ครอบครองปรปักษ์ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e ve ceˇ. Le hk'e te leh miˬguiˬ kaꞈ ceˇ mehˍ le ngaˇ hk'awꞈ taˍ leh 10 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ maˇ ca nyi la maˇ ca yeuˉ la nawˬ chehˇ leh nawˬ te caˇ laˬ ve ngaˇ hk'awꞈ taˍ leh 10 hk'awꞈ chi hk'e gaˬ laˇ k'o awˬ shehˍ hpaˇ maˇ ca nyi la leh yawˇ ve mawˇ tehꞈ k'oˆ leh maˇ ca yeuˉ la ve law k'o naˉ le, oˇ awˬ te caˇ laˬ ve haꞈ shaˉ laˬ ve 10 hk'awꞈ gaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ k'ai ve ceˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ k'ai ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yehˬ maˇ k'oˆ miˬguiˬ maˇ k'oˆ le, shu aꞈ hk'e liˇ hk'e te chehˇ tcuh leh nawˬ hui leh awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh maˇ ca yeuˉ la maˇ ca nyi la ve law k'o le, nawˬ ve mawˇ jeˬ kaꞈ le shu ve mawˇ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui hpehꞈ sha paw sha ve miˬguiˬ cawˬ maˇ yehˬ cawˬ maˇ ve chaw teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Nawˬ ve miˬguiˬ nawˬ ve yehˬ shu aꞈ hk'e liˇ chehˇ tcuh ve k'o naˉ le nyi ma daꞈ leh k'o naˉ le nyi ma daꞈ leh haꞈ k'aˉ puiˉ leh chehˇ tcuh ve te a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ chehˇ tcuh ve chaw chi teˇ hpaˍ lawˇ lehˉ ve naˉ shu ve mawˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve oˇ hk'e ve nyi ma cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ chehˇ laˬ ve ngaˇ hk'awꞈ taˍ leh 10 hk'awꞈ chi hk'e gaˬ laˇ k'o le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมายปรปักษ์ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo loꞈ e leh taˍ daꞈ laˇ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ tehˬ tehˬ ve chaw oˇ awˬ shu ca chehˇ laˬ ve aꞈ maˇ g'a la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui mawˇ jeˬ cawˬ maˇ ve le, yehˬ cawˬ maˇ, miˬguiˬ cawˬ maˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Haꞈ k'aˉ leh shu aꞈ chehˇ tcuh ve, haꞈ k'aˉ leh te caˇ tcuh ve k'oˆ k'o naˉ le, awˬ leh meuˇ shu te caˇ laˬ ve 10 hk'awꞈ hk'e gaˬ laˇ k'o, awˬ leh meuˇ law k'o shu ve mawˇ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ. Le awˬ shehˍ hpaˇ tehˬ tehˬ ve mawˇ kaꞈ shu ve k'ai heˍ la ve naˉ le. Chi ve lehˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมายครอบครองปรปักษ์ k'oˆ ve ceˇ. Peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ le, sa taˇ hk'awꞈ yehˬ awˬ lawn yoˬ le chi kaꞈ le. Oˇ ve teˇ g'aˇ chehˇ laˬ maw leh yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ k'o naˉ awˬ shehˍ hpaˇ tehˬ tehˬ ve maˇ ca caˇ la leh, hk'e te leh 10 hk'awꞈ chehˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw, suhˉ jeˬ kuiˬ shaˉ naˉ awˬ lawn taˍ keu daꞈ ve le. Taˍ keu daꞈ leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh naˉ le, maˇ g'aˇ ve htaꞈ pa taw, yehˬ hk'aw k'awꞈ piˍ nyiˇ suhˍ law ceˇ. Chi kaꞈ a lo sa taˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh hk'a cawˇ e bvuhˬ leh chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ htiˇ ve naˉ, lawˇ lehˇ ve k'o naˉ le Laˇ hu hkawˇ law k'o lawˇ lehˇ ve k'oˆ ve yoˬ laˇ. Maˇ htiˇ ve aꞈ shu mawˇ hiˉ yuˬ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve aꞈ le. Chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve mehˍ le, maˇ cawˬ ve maˇ heˆ mehˍ, cawˬ tehˬ tehˬ ve mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shu ve mawˇ heuˆ gaˇ ve le, hkawehˉ ve le, shu ve mawˇ heuˆ gaˇ ve, yawˇ mawˇ maˇ heˆ heˆ ve shu mawˇ hiˉ yuˬ gaˇ ve aꞈ, chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le shu ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ shu ve aˉ yaˇ hiˉ yuˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le shu awˬ hpawˇ shu ve awˬ miˇ ma le hk'aw yuˬ ve le, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le hpu shi mawˇ jeˬ shu mawˇ heuˆ gaˇ ve sheˉ lai ve naˉ, cawˬ puiˉ ve mehˍ le. Chaw yaˇ chi hk'e ve kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, neˇ hui ve mawˇ le shu lawˇ lehˇ ve chaw le, neˇ hui mawˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve mawˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suhˍ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi lehˬ กฎหมาย le ครอบครองปรปักษ์ k'oˆ ve ceˇ le. กฎหมาย kaꞈ maˇ jaˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o maˇ awˬ ve naˉ jaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teˇ hpaˍ law k'o, ngaˬ hui a yiˇ ciˉ caꞈ maˇ te k'oˆ ma le. Ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ yuˬ leh yehˇ chehˇ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย chi teh taˍ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a loˍ le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ ve cawˬ ve law k'oˆ ma, ngaˬ hui Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ ve cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ laiˉ pawˆ ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ ve yaˇ nehˬ awˬ moˍ shawˍ leh aˉ htaw taˆ toˇ a leh g'aꞈ dawˆ daꞈ ve ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ taˇ kuiˇ shu mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ k'ai chehˇ ve a kaꞈ dawˆ laˇ ve k'oˆ leh le ngaˬ hui sa taˇ laiˉ pawˆ g'a kaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ moˍ htaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ. Maˇ awˬ ve le kaꞈ lonˉ cuˬ hawˉ awˬ moˍ shawˍ leh le naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaoˇ caˇ kaoˇ dawˬ leh awˬ moˍ shawˍ leh chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ te ve law ceˇ. Yaꞈ puiˉ yuˬ g'a ve ceˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le yuˬ kaꞈ yuˬ g'a maˇ law aˉ hteꞈ aˉ htaw kaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ. Awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve kaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o taˍ nyuꞈ kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ a ve hk'a suhˍ yawˇ hui htaꞈ le a yiˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. A loˍ chi beuꞈ yaˇ kaꞈ le haiˬ jaˇ le haiˬ paˍ k'o haiˬ jaˇ, daꞈ paˍ k'o daꞈ jaˇ le chi beuꞈ yaˇ kaꞈ. Hk'e te leh chi teˇ hkui k'awꞈ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shu liꞈ ไฟฟ้า ceˇ mehˍ. A loˍ le chi ve awˬ lawn k'oˆ a laˇ k'o hk'a caweh kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui le shu liꞈ ไฟฟ้า chaw yaˇ nehˬ ประถม ceˇ, yaˇ ehˉ k'oˆ loˬ naˉ yaˇ nehˬ kaꞈ maˇ heˆ. ประถม k'oˆ ve chaw ป.1 te leh ป.6 hiˉ chehˇ ve teˇ moˍ mehˍ. Yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ yaˇ ประถม k'oˆ ve le, teˇ taˇ taˍ leh hkawꞈ taˇ awˬ hk'aw lo hiˉ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ moˍ yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le yaˇ ehˉ le teˇ taˇ taˍ leh hkawꞈ taˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hiˉ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ shu liꞈ ไฟฟ้า le dawˬ ve lawˇ nyi ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ 43% cawˬ ve law ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, lawˇ a nyi ve naˉ teˇ hpaˍ toˉ k'o awˬ yeꞈ maˇ caˇ e ceˇ le teˇ pawˆ pawˆ ca lawˇ a nyi ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law ceˇ. Hk'e te leh teˇ hpaˍ law k'o lawˇ a nyi leh laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ lawˇ a nyi leh le awˬ yeꞈ caˇ e ve kaꞈ cawˬ ve law ceˇ. Hk'e k'o kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve le hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ kaꞈ maˇ heˆ law ceˇ. Yaˇ miˇ ma le yaˇ ehˉ ประถม k'oˆ ve naˉ le teˇ taˇ taˍ leh hkawꞈ taˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma ehˉ teˇ hpaˍ hawˉ hk'aˆ paˍ aꞈ kehˉ kaꞈ le shu liꞈ ไฟฟ้า teˇ hpaˍ lawˇ nyi ve maˇ ve law ceˇ. Poˬ htoˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi ehˍ k'ai le sa taˇ chi teˇ law g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ le teˇ taˇ taˍ leh hkawꞈ taˇ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ yaˇ miˇ ma ehˉ law ceˇ hawˉ hk'aˆ paˍ aꞈ kehˉ kaꞈ shu liꞈ ไฟฟ้า lawˇ nyi jaw ve maˇ ve poˬ htoˇ le kawˆ jaˇ. Yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ kaꞈ biˬ tuˬ lawˇ tuˬ peh jaˇ shu liꞈ ไฟฟ้า lehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ chiˇ hpoˆ te luˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi le yaˇ paˍ yaˇ miˇ miˉ chaw hk'aw keu a laˇ ve chi beuꞈ ve shu liꞈ ไฟฟ้า chaw le shu liꞈ awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ maˇ k'awꞈ tawˆ ceˇ k'oˆ ma, awˬ piꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ le. Hk'e k'o shu liꞈ ไฟฟ้า chaw le kaꞈ tuˉ awˬ ha naˍ hk'aw hawˉ tuˬ ve yaˇ do mawˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ tuˉ ehˉ hk'e le awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ te ve law ceˇ. Awˬ hk'aw k'o shu dawˬ tuˬ ve naˉ shu liꞈ ไฟฟ้า le oˇ hk'e te keu a ve law ceˇ. Hk'e k'o le teˇ taˇ taˍ leh hkawꞈ taˇ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ chaw yaˇ miˇ ma ehˉ teˇ hpaˍ chaw hawˉ hk'aˆ paˍ aꞈ kehˉ shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ teˇ pawˆ pawˆ ca law nyi aˉ ve maˇ ve lawˬ ceˇ mehˍ. A lo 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 lo, saˍ taˇ chi teˇ law g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ jaˇ le. Awˬ lawn k'o, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi lehˬ, nyi ma suhˍ awˬ chiˇ hpoˆ awˬ suhˍ caˆ uˉ nawꞈ nehˆ te leh awˬ leh meuˇ law k'o, maˇ le a naˍ hpehꞈ nga e tuˬ ve awˬ hk'aˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ le. Shuˉ liꞈ ไฟฟ้า le kawˆ jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ loꞈ la ve law mehˍ. Hk'e te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, Laˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ, Vietnam mvuhˇmiˬ hpawˇ yuˬ loꞈ la taˍ ve nyuˇ cuˇ g'uiˬ hpawˇ deuˬ yehˇ tuˬ ve laiˉ yaꞈ le awˬ hteuˍ ceˇ, liꞈ mehˆ awˬ yaw maˇ cawˬ cawˬ e ve naˉ awˬ hteuˍ teˇ hpaˍ yuˬ g'a ve maˇ law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˬ, chi beuꞈ teˇ co ve awˬ yanˇ hk'aˬ ve awˬ tehˬ naˍ hk'aˬ ve awˬ pawˆ naˍ kaꞈ fuiˍ haˍ jaˇ-oˬ mehˍ. Hk'e k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ le awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o, taˇ vuiˬ yehˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw yuˬ loꞈ la taˍ ve liꞈ mehˆ awˬ yaw maˇ cawˬ cawˬ e online hpawˇ hawˇ ve law ceˇ chi teˇ hpaˍ le. Hk'e te leh โฆษณา te ve kaꞈ le maˇ hpehꞈ g'a lawˬ lawꞈ ve awˬ leuˉ le k'oˆ poˬ k'oˆ leuˉ ve naˉ maˇ hpehꞈ g'a lawˬ lawꞈ ve le โฆษณา teˇ hpaˍ te ve law ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi yuˬ g'a ve maˇ law mehˍ le. Awˬ chi laˬ hpfuhˇ yuˬ g'a ve ceˇ yaꞈ nyi le. Hk'e k'o aˬ ma aˬ ma yuˬ g'a ve le k'oˆ k'o le, mehˆ hpfuhˇ awˬ kuiˉ le mehˆ hpfuhˇ kiˇ k'ai tuˬ ve awˬ kuiˉ awˬ ha maˇ cawˬ tuˬ ve filler k'oˆ ve Botox ceˇ, nyuˇ cuˇ g'uiˬ ceˇ, caˇ tuˬ ceˇ le laiˉ yaꞈ law mehˍ. Hpawˇ deuˬ ceˇ, สมุนไพร kaꞈ ceˇ, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kaꞈ ceˇ laiˉ yaꞈ le liꞈ mehˆ awˬ yaw maˇ cawˬ cawˬ e Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw yuˬ loꞈ la taˍ ve law ceˇ. Yaꞈ nyi yuˬ g'a ve law mehˍ le. Cheuˬ jaˇ le taˍ nyu cyber kaꞈ yaꞈ nyi mawˇ teh kuiˬ lonˉ โกดัง awˬ hk'aw lo yuˬ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ shehˍ hpaˇ baˬ chi hk'awꞈ k'awꞈ hpfuhˇ a nyi ve chi awˬ poˬ htoˇ hpfuh teˇ nyi ve awˬ chi laˬ cawˬ k'ai chehˇ law ceˇ le. A lo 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 le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hawˇ piˇ k'o shu caˇ shu naˬ k'o le venˇbaˆ kaꞈ uiˍ jaˇ hehˉ le. Chaw te tuˬ a hehˉ kaꞈ te ve le. Chi beuꞈ teˇ co ve awˬ yanˇ chaw yaˇ kaꞈ le hpu shi mehˆ hpfuhˇ htaꞈ ceh tiˉ nyi leh daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve le te cawˇ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a-o law mehˍ le. Hpu shi meuꞈ ve htaꞈ pa taw chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve kaꞈ cawˬ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ online hpawˇ mawˇ vuiˬ ve hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Awˬ pawˆ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ law ceˇ le. Maˇ awˬ ve Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw yuˬ loꞈ la ve law ceˇ. Hk'e k'o liꞈ mehˆ awˬ yaw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ mawˇ awˬ pawˆ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ ve law k'o, สายด่วน 1166 le chi ve htaꞈ haˆ hto laˇ ceˇ. สายด่วน 1166 chi ve htaꞈ haˆ hto laˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, a lo yaꞈ nyi รัฐมนตรี awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ jeˬ daꞈ ve naˉ le กระทรวงแรงงาน hpawˇ กรรมการ teˇ hpaˍ kaꞈ jeˬ daꞈ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ taˆ piˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn jeˬ daꞈ ve le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ peuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, sa taˇ teˇ hpaˍ toˉ k'o naˉ le, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo taˆ ve le, จังหวัด hk'aˬ kaꞈ teˇ จังหวัด awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ baꞈ g'a ve le chi teˇ hpaˍ laiˉ laiˉ yaꞈ hk'a peu-eˬ maˇ tawˆ la heꞈ le shawˉ pawˍ htaˇ e leh, sa taˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล hk'e k'o yaꞈ nyi jeˬ daꞈ k'ai peuˬ ceˇ. 10 จังหวัด le, จังหวัดท่องเที่ยว k'oˆ ve naˉ, guiˇ toˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve 10 จังหวัด awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ piˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi ve awˬ ha baꞈ g'a maˇ g'a ve chaw maˇ k'oˆ laˇ heꞈ ceˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ daꞈ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh taˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. A lo, sa taˇ chi teˇ hpaˍ na ve law k'o kaꞈ, teˇ จังหวัด le le a kaꞈ taˆ piˇ tcuh gaˇ jaˇ le. Awˬ lawn k'o teˇ จังหวัด le le kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ caˇ ve k'oˆ ma awˍ caˇ ve le. Hk'e k'o hk'a shuˍ ehˍ caˍ piˇ cawˇ ve naˉ le teˇ kaꞈ le le kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ caˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le นักวิจัยเศรษฐศาสตร์ hpawˇ k'oˆ ve naˉ le, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ, เศรษฐกิจ hpawˇ chaꞈ nyi paˍ yawˇ hui laiˉ ceuˬ ve aꞈ yuˬ leh tehˆ ve mehˍ le. Mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ taˍ ve awˬ ti จังหวัด oˇ ve awˬ hk'aw lo ค่าครองชีพ k'oˆ ve naˉ le, caˇ ve dawˬ ve hpawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e ma ve le chi teˇ hpaˍ htaꞈ shawˍ tehˆ leh, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ nyi leh hk'aˬ hk'e ma e taˆ piˇ cawˇ ve htaꞈ nyi leh taˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ จังหวัด leh teˇ จังหวัด kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ taˆ ve maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ le, maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Teˇ kaˬ kaˬ law k'o, จังหวัด lonˉ law k'o g'a maˇ tuˬ yoˬ naˉ. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ kaꞈ awˇ ha baꞈ taˆ piˇ ve จังหวัด awˬ hk'aw lo geh a naˍ le. A tcuhˉ geh laˇ le, shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ la yoˬ ceˇ. Laiˉ g'aˇ kaꞈ hk'a jaˇ mehˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ taˆ leh law a ve mawˇ jaˇ oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ ga caˇ ve g'a hpuˇ maˇ taˆ mawˬ, taˆ laˇ taˆ laˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ hkawˇ ceh mvuhˇ haw hkawˇ ceh teˇ g'aˇ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ k'ai le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ na laˇ ve, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ le free visa te leh เกษตร hpawˇ Kaoˍliˇ liꞈ Kaoˍliˇ hkawˇ maˇ shawˍ shawˍ te leh, เกษตร hpawˇ kanˉ ga caˇ ve chi meh hk'aˬ htaˆ สมัคร tuˬ le k'oˆ leh laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ ngaˬ na laˇ ve, กรมการจัดหางาน hpawˇ peuˬ laˇ htaˇ sa taˇ piˇ laˇ ve law k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ awˇ ha pa April ha pa chi awˬ hk'aw lo hpaw leh laˇ สมัคร tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ กรมการจัดหางาน leh awˬ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve kanˉ ga caˇ ve hpawˇ paw liꞈ meh liꞈ บริษัท teˇ hpaˍ htaꞈ MOU te leh caˉ daꞈ teh taˍ peuˬ ve ceˇ. Nawˬ paˇ awˬ leh chaw hui a k'oˆ laˇ k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ กรมแรงงาน hpawˇ kaꞈ hpaw leh laˇ สมัคร leh Htaiˇ chaw Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ ve เกษตร hpawˇ ve a shuˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Maˇ maw law mehˍ le, awˇ ha pa April ha pa htaˇ ceˇ. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aꞈ na mehˍ. Sa taˇ chi kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh lo laˬ ve maˇ heˆ law k'o, le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve sa taˇ hpehꞈ ve law k'o, le awˬ kaˍ awˬ nyu laˬ ve law k'o, awˬ teh le naˍ, maˇ heˆ le naˍ k'oˆ maˇ g'a mehˍ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ online hpawˇ sa taˇ haꞈ yuˬ ve kaꞈ le hk'a dehꞈ chi nyi tehˆ nyi leh, yonˍ g'a maˇ yonˍ g'a ve teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve kaꞈ บริษัท ตัวแทน นายหน้า maˇ heˆ heˆ ve le heˍ caˇ ve awˬ moˍ kaꞈ le hk'a biˇ cawˬ ve mehˍ. Chi beuꞈ nyi haˉ hpu ca haˍ ve htaꞈ pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te leh le heˍ caˇ hk'awˇ caˇ ve awˬ moˍ kaꞈ peh jaˇ le แก๊ง call center kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ chaw kaꞈ ma mvuhˇmiˬ paˇ nawˬ meuˇ ciˇ tuˬ hpawˇ k'aˇ ve teˇ ha awˇ chi g'aˇ hpaˆ ceˇ mehˍ le. A shu awˬ viˉ awˬ nyi k'ai a ve ca cawˬ ve law k'o le, Htaiˇ hpu awˇ sehˉ k'oˆ ve awˇ meunˍ k'oˆ ve hehˉ le haˆ htuˇ k'awꞈ laꞈ k'oˆ chehˇ mawˬ mehˍ le. K'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le แก๊ง call center k'oˆ ve shu aꞈ heˍ caˇ ve le ho caˇ biˬ caˇ ve naˉ maˇ daꞈ ve kanˉ yoˬ le. Shu kaꞈ hpu ca g'a htaˇ gaˬ ve chaw kuiˬ tawˆ ve teˇ hpaˍ law k'o mvuhˇ cha chiˇ mvuhˇ yeˬ te kaꞈ hkanˍ ve naˉ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh ca g'a ve hpu kaꞈ cawˬ, uˉ nawꞈ nehˆ yehˇ leh g'a ve kaꞈ cawˬ, taˇ kaꞈ te leh g'a ve kaꞈ cawˬ, hpu k'oˆ ve awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ce yaꞈ la ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh g'a ca ve htaꞈ pa taw, shu mawˇ heˍ caˇ hk'awˇ caˇ ve chi kaꞈ le maˇ daꞈ mehˍ, maˇ hteꞈ maˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ sa taˇ piˇ laˇ ve, shu heˍ caˇ laˇ ve ceˇ le. Oˇ ve k'oˆ laˇ ve ceˇ k'oˆ ma ประกันสังคม awˬ hk'aw lo nawˬ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve teˇ hpaˍ ce a ve law, link chi ve awˬ hk'aw lo le, nawˬ peuˬ laˇ htaˇ g'a cawˇ a ve maˇ g'a ve hpu baꞈ oˇ keu laˇ chi ve awˬ hk'aw lo haˆ chehˇ nyi k'oˆ leh link feu laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh g'awˬ nyiˉ keu piˇ leh บัตรประชาชน le เบอร์โทรศัพท์ g'awˬ keu piˇ leh teˇ hkui teˇ ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ cawˬ ve le tawˆ e peuˬ heˍ ve ceˇ. Shu hk'awˇ yuˬ k'ai peuˬ ve naˉ. Hk'e k'o สำนักงานประกันสังคม hpawˇ k'oˆ ve naˉ le, ประกันสังคม saˉ naˉ awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ link teˇ hpaˍ le ข้อความ teˇ hpaˍ feu ve maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e k'o a ma teˇ yaꞈ le nawˬ hui maˇ na g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ teˇ pawˆ teˇ hteˇ le สำนักงานประกันสังคม awˬ hk'aw lo ca na e mehˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o k'oˆ ve naˉ lawˇ hpaꞈ naˉ le heuˆ gaˇ ve siˉ lai ve htaꞈ pa taw le cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ sho k'ai peuˬ ve, g'a ve taˇ k'oˆ le cawˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ sho k'ai peuˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ. A hk'e le g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ le teˇ yaꞈ le le kaꞈ a hk'e le g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le mvuhˇ naw ma hawˉ lo ce yaꞈ la ve maˇ heˆ le hpu teˇ hpaˍ. Hk'e k'o nawˬ hui geh awˬ chi hk'e oˇ hk'e peꞈ laˇ k'oˆ leh le nawˬ le hpu chi hk'e ma g'a ve nawˬ suh caˆ nyiˇ baꞈ g'a ve law k'oˆ ceˇ le ข้อความ ส่ง laˬ ve naˉ. Nawˬ bon daꞈ ve chaw suh caˆ nyiˇ baꞈ g'a ve law k'oˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ nyiˇ baꞈ g'a tuˬ ve chaw le awˬ lawn g'aꞈ te tuˬ ve ngaˇ hinˉ baꞈ awˉ lawˉ haˆ uˉ keu laˇ sheˍ hk'e k'o nawˬ suh caˆ nyiˇ baꞈ ve chi le nawˬ aꞈ teˇ pawˆ tiˉ piˇ laˇ ve k'oˆ leh chi hk'e te laˬ ve ceˇ Facebook hpawˇ Messenger hpawˇ le teˇ hpaˍ law k'o aˉ hpu ngaˇ hinˉ baꞈ ve suh caˆ nyiˇ baꞈ ve chaw maˇ jaˇ-oˬ ne. Chi teˇ hkui shu awˬ hpfuhˇ taˆ ve mehˍ. Teˇ baꞈ ve le suh caˇ teˇ pawˆ teˇ te tawˆ ve law k'o, shehˆ meunˍ ngaˇ hinˉ hpaˆ hk'e gaˬ law mehˍ. Suh teˇ baꞈ ve aˉ nyi htaˇ taˆ laˇ ve le, yaꞈ nyi kaꞈ taˆ heˆ ve yoˬ le suh le. Hk'e k'o shehˆ meunˍ ngaˇ hinˉ baꞈ g'a ve k'awꞈ shawˍ nyi k'o, nyiˇ baꞈ k'o, hoˉ, awˬ shehˉ g'a la yoˬ naˉ le, awˬ shehˉ g'a la yoˬ. Hk'e k'o ngaˇ hinˉ baꞈ ve chaw haˆ keu piˇ k'o, awˬ shehˉ g'a ve chaw, awˬ shehˉ shehˉ g'a la paˇ neˇ ve chaw g'a jaˇ awˬ dawˇ ve naˉ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve le. Awˬ leh meuˇ k'o hpu ngaˇ hinˉ baꞈ oˇ piˇ leh, aˉ moˍ pehˆ k'ai heˍ ve ceˇ. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te le, chi hk'e ve laiˉ ceuˬ awˬ hk'aˇ te loꞈ la ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Hk'e te leh le, yaꞈ nyi awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ ngaˬ geh awˬ โทรศัพท์ te laˬ ve k'oˆ ma, a lo, chaw chawˇ chaw hawˇ caˇ ve chi teˇ hpaˍ maˇ ca mehˇ heˍ law mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ ngaˬ geh โทรศัพท์ te laˬ ve, yawˇ yaˇ miˇ ceˇ k'oˆ ma le, awˬ chawˇ hk'aˇ suh kanˉ te caˇ k'oˆ leh le, shu mvuhˇmiˬ awˬ k'ai ve ceˇ. Le kanˉ te caˇ k'oˆ leh, hk'e te leh k'ai ve chaw le, awˬ chawˇ geh k'ai ve te ve naˉ le, awˬ e k'oˆ piˇ ve, chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hto aˉ laˇ k'oˆ piˇ ve, yawˇ awˬ chawˇ geh k'ai ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ chawˇ hk'aˇ suh g'awˬ paˇ k'ai ve chaw le, aˉ nyi htaˇ โทรศัพท์ te laˬ ve ceˇ. Le, yawˇ awˬ chawˇ yawˇ aꞈ hawˇ caˉ laˇ ve k'oˆ ve ceˇ. K'awꞈ la gaˇ kaꞈ k'awꞈ la maˇ gaˬ, aˉ boˆ hk'aw โทรศัพท์ faˇ leh โทรศัพท์ te laˇ ve hk'e k'oˆ laˇ ve ceˇ. Le, awˬ to hk'aw tiꞈ leh hawˇ caˇ tcuh laˇ ve ceˇ. Kanˉ maˇ te awˬ to le hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ to maˇ hawˇ piˇ ve law k'o kaꞈ dawˆ laˇ ve hk'e k'oˆ leh, awˬ e geh awˬ โทรศัพท์ te laˬ ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ na laˇ ve naˉ, saˍ laꞈ ma-oˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ leh le, yawˇ yaˇ shu hawˇ caˇ piˇ ve law k'oˆ leh le hto laˇ ve naˉ. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ, taˍ nyuꞈ geh awˬ haˆ taˍ e k'oˆ piˇ ve naˉ le, awˬ lawˉ naˍ baꞈ teˇ chi awˬ taˍ nyuꞈ geh awˬ g'a cehˇ hk'aw ve yoˬ le. A lo, mvuhˇmiˬ tawꞈ mvuhˇmiˬ te laˇ k'o hk'a caweh lehˬ haˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ law k'o, awˬ ti teˇ hpaˍ suhˍ law k'o, ga daꞈ tuˬ g'a heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw tawˆ e laˇ k'o lehˬ hk'a caweh haˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ taˍ nyuꞈ geh awˬ lawˉ haˆ g'a ca taˍ e heˆ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ hto laˇ tuˬ yoˬ, hk'aˬ hk'e te ga g'a tuˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ le, chaw chaw le kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ neˉ hui awˬ paˇ awˬ chehˇ ve naˬ hkehˍ paˇ awˬ ve chaw law ceˇ mehˍ le. Chi feu feu ve chaw neˉ hui htaꞈ luˬ tuˬ seˆ tuˬ te laˇ ve maˇ heˆ law le. Yaˇ miˇ ma ehˉ chi kaꞈ awˬ chawˇ geh awˬ k'ai ve htaꞈ pa taw, awˬ chawˇ aꞈ yonˍ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ law k'o, awˬ chawˇ yawˇ aꞈ hawˇ caˇ piˇ ve le. Hk'e k'o chaw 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 hawˇ caˇ ve chi kaꞈ miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo maˇ ca mehˇ heˆ mehˍ. Chaw aꞈ kaꞈ le mawˇ jeˬ hk'e le taˇ kaˍ te leh hawˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ le, shu mvuhˇ shu miˬ awˬ kanˉ ca te caˇ e k'oˆ leh le, awˬ chawˇ hk'aˇ suh awˬ k'ai ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ. Shu awˬ to yuˬ leh hawˇ caˇ laˇ ve law k'o, moˬ naˆ hoꞈ hk'aw ce hkaˇ ve hk'e yoˬ ceˇ le. Bon maˇ daꞈ ve law k'o kaꞈ k'awꞈ la maˇ gaˬ la ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ shu mvuhˇ shu miˬ awˬ kanˉ ca te caˇ e ve law k'o, hk'a dehꞈ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma ceh tiˉ le chaw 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 awˬ to yuˬ leh hawˇ caˇ tcuh ve maˇ heˆ. Hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ leh hawˇ caˇ ve ceˇ. A lo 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 lo, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo k'oˆ leh, kawˆ tuˬ pehˇ jaˇ le. A shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a cawˬ ve hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi ve mehˍ le. Chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve mehˆ suhˍ nyiˇ paˉ le, naˍ paw nyiˇ paˉ, naˍ hk'awˇ nyiˇ hk'aw, mawꞈ k'aw teˇ maˬ le, a ma te mawꞈ k'aw teˇ maˬ tiˉ hpanˍ ve le. K'oˆ k'o le mawꞈ k'aw chaw chi ma ma taˇ yaw k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ suhˍ le, mehˆ suhˍ hk'a dehꞈ nyi k'oˆ ve naˉ, naˍ paw hk'a dehꞈ na k'oˆ ve, naˍ hk'awˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nyuˬ nyi k'oˆ ve, nyiˇ hk'aw piˇ laˇ ve mawꞈ k'aw aꞈ kehˉ le teˇ maˬ htehꞈ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ naˍ paw nyiˇ paˉ na cawˬ ve chi kaꞈ le, teˇ paˉ tiˉ maˇ g'a na k'ai tuˬ naˉ le, nyiˇ hpawˇ na tuˬ awˬ pon le naˍ paw nyiˇ paˉ cawˬ laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ paˉ shu k'oˆ laˇ biˬ laˇ hpu chi hk'e oˇ hk'e maˇ g'a ve k'oˆ leh, k'oˆ maˍ laˇ kaꞈ le teˇ paˉ awˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le, hpehꞈ g'a maˇ hpehꞈ g'a ve, yonˍ g'a maˇ yonˍ g'a ve le, hk'a dehꞈ chi nyi tehˆ nyi leh dawˇ nyi tehꞈ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ hpawˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ teˇ yaꞈ k'awꞈ cawˬ ve k'oˆ ma AI k'oˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ chi le, neˇ hui awˬ to kanˉ maˇ te kaꞈ le AI k'oˆ ve ระบบเทคโนโลยี teˇ yaꞈ hpehꞈ ve naˉ, neˇ hui awˬ ta kanˉ te tcuh g'a ve, yaꞈ hk'aˇ shaˍ tiꞈ te ceˇ mehˍ le. Chi ve lehˬ neˇ hui ve hk'awˇ mvuh shu hk'awˇ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o le, neˇ hui mehˆ hpfuhˇ awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ kaꞈ AI yehˇ leh te piˇ a nyi le awˬ ha, a loˬ, Awˬ shehˍ ma daꞈ jeuˇ ve veuꞈ k'aˇ laiˉ ceuˬ ve kaꞈ awˬ ha Facebook hk'aw te tawˆ g'a ve mehˍ le, AI yehˇ ve naˉ cheuˬ jaˇ mehˍ le, technology awˬ hk'aw hk'a chi teˇ hpaˍ hk'e k'awꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ teꞈ g'a te ve le. Awˬ lawn k'o, hiˍ caˇ hk'awˇ caˇ ve le, neˇ hui ve hk'awˇ mvuh awˬ lawn hk'awˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngawˉ veu laˇ leh laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ mehˍ le, technology awˬ hk'aw hk'aˇ teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ ve hpu chaw le, teˇ ha pa ve hkawꞈ ha hkawꞈ ha baꞈ g'a chehˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui leh awˬ yaˇ ehˉ ve awˬ hpu le chi teˇ hpaˍ awˬ lawn te kuiˬ aˉ law k'o, เทศบาล maˇ k'oˆ awˬ pa taw awˬ hk'aw lo chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui app ทางรัฐ k'oˆ ve application chi ve download veuˆ laˇ leh le, chaw mawˇ hpu maˇ k'oˆ, เงินคนพิการ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ ve hpu le chi teˇ hpaˍ chehˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ. App ทางรัฐ k'oˆ ve le oˇ ve awˬ hk'aw lo download veuˆ laˇ leh nawˬ hui โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo ติดตั้ง leh หมายเลขบัตรประชาชน keu leh chehˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. App ทางรัฐ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ บริการ laˇ tuˬ ve teˇ ha ceuˬ hk'e cawˬ ve ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o teꞈ meuˍ te a nyi mehˍ le, yehˇ a nyi le, laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn caˇ daꞈ gaˇ ve law k'o kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ app ทางรัฐ chi awˬ hk'aw lo caˇ daꞈ hpehꞈ ve ceˇ. A loˍ yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'a kaꞈ laiˉ yaꞈ cawˬ ve kawˆ kaꞈ kawˆ a k'oˆ ma teˇ pawˆ pawˆ k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, technology awˬ hk'aw hk'a chi le hpu baꞈ oˇ daꞈ laiˉ ceuˬ te ve kaꞈ a loˍ nyi a nyi teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ kaꞈ teˇ hk'e teˇ kaꞈ hpu feu daꞈ g'a ve le. Laiˉ yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui sha jaˇ nga jaˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ g'a te ve mehˍ le. Luˬ tuˬ siˆ tuˬ gaˬ la ve law k'o kaꞈ le shu la ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ Facebook fan page hpawˇ kaꞈ nyiˇ hinˉ nyiˇ ha g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ law le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ suhˍ ha leh ngaˇ chi g'aˇ hk'e taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, na ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ lawˬ le. Nyiˇ hpawˇ pawˇ daꞈ ve law k'o, nyiˇ hinˉ nyiˇ ha leh suhˍ ha ngaˇ chi pawˆ k'o le, shehˆ hinˉ le, shehˆ hinˉ gaˬ leh suhˍ ha hinˉ ha k'awˇ ha, shehˆ hinˉ maˇ gaˬ law nyiˇ hinˉ k'awˇ ha ngaˇ chi le. Ka naˉ paw kaꞈ maˇ hpehꞈ le. A laˬ hk'e shehˆ hinˉ g'aˇ hk'e loꞈ la leh nyiˇ hpawˇ hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o YouTube hpawˇ ve le comment htaꞈ g'a nyi shaˍ le. Maˇ awˬ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha leh suhˉ ve awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ teˇ piˇ taˆ la lawˬ le. Liꞈ kaꞈ bvuhꞈ laˇ le hpaˇ miˇ hpawˇ ve chaw kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le suhˍ ha ngaˇ chi nyiˇ g'aˇ taˆ la lawˬ le. Facebook fan page hpawˇ kaꞈ nyiˇ hinˉ nyiˇ ha g'aˇ taˆ la ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le mawˇ kaꞈ ciˉ k'awꞈ haw shaˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, taˇ nyi bawˬ laˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ te leh le yehˬ k'a htaꞈ hu chehˇ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kanˉ te ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o, uˉ k'oˍ naˍ uˉ hpu hpeuˆ hk'e ve migraine a naˍ te ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, naˍ hk'aw hawˉ tuˬ ve hpehˇ yaw ehˉ awˬ g'uiˬ yoˬ le chi ve le. Uˉ k'oˍ naˍ k'o uˉ k'oˍ hk'aw sehˉ yeꞈ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Uˉ hpu hpeuˆ k'o kaꞈ chaw k'awꞈ taꞈ sehˉ leh yeꞈ piˇ kaꞈ hpehꞈ-aw. Naˍ hk'aw hawˉ k'o tcuhˍ yehˇ naˍ ve kaꞈ hkehˇ-aw mehˍ le. Hk'e k'o uˉ k'oˍ meuˍ ve kaˇ bvuhˆ ve teˇ hpaˍ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui nyiˇ kawˇ saˍ laˇ ve law k'o, oˇ laˇ k'o ส่งฟรี te laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi ve aˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ-aw mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ bawˆ sehˉ tuˬ ve awˬ g'uiˬ yoˬ le chi kaꞈ le, น้ำมันสมุนไพรกระดูกไก่ดำ ceˇ le. Chi ve awˬ suhˉ gui naˆ tsuhˇ te-a ve yoˬ. Laiˉ yaꞈ naˆ tsuhˇ pawˆ-a ve naˉ. Hk'e k'o awˬ caˇ awˬ ma naˬ awˬ tcuhˉ naˬ ve cawꞈ naˬ le, saˍ maˇ miˬ te jaˇ leh le, laꞈ sheh awˬ caˇ naˬ saˍ maˇ hpawˆ jaˇ leh laꞈ naw mehˆ ve laꞈ naw awˬ caˇ naˬ ve teˇ hpaˍ le chi bawˆ sehˉ leh yeꞈ piˇ ve law k'o, hkeh la-oˬ ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ vuiˬ leh yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh vuiˬ yehˇ chehˇ-aw mehˍ le. Yawˇ yehˇ leh awˬ bon chi hk'e oˇ hk'e g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ chehˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ caˇ awˬ ma naˬ cawꞈ naˬ le, chi teˇ hpaˍ sehˉ yeꞈ hpehꞈ ve le, sehˉ yeꞈ hpehꞈ ve bawˆ sehˉ piˇ-a k'o awˬ shaˍ hk'aw loꞈ-e ve, hk'e k'o naˬ ve awˬ caˇ teˇ hpaˍ naˉ hkeh la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ awˬ leh meuˇ hpawˇ naˉ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Nyiˇ kawˇ yuˬ ve law k'o ส่งฟรี mehˍ le. Chi teˇ kawˇ uiˍ ve teˇ kawˇ yuˬ kaꞈ le, teˇ yaꞈ teˇ kawˇ yuˬ kaꞈ ส่งฟรี te laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ-aw mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e kaˉ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o gaˬ la tuˬ ve ha pa suhˉ suhˍ nyiˇ shehˆ ha pa maˇ chaꞈ ha pa htaˇ law k'o, caˬ hkui hk'aˇ awˬ mawˬ daꞈ-a mehˍ. Nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kaꞈ pfuhˇ taˆ la tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpehꞈ yaw heuˆ gaˇ ve law k'o, ca yuˬ la hpehꞈ-aw, shoˍ hpfuhˇ maˇ cawˬ le oˇ ve law k'o naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ caˇ veu laˇ le. Nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo taˆ la tuˬ yoˬ le. Caˬ hkui hk'aˇ awˬ le mvuhˇ shawˉ naꞈ htaˇ taˆ la tuˬ yoˬ. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ chehˇ tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ nuˇ awˬ caˬ hkui hk'aˇ awˬ le awˇ chaw ceuˬ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ leh chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo hpu daꞈ mawˬ daꞈ-a mehˍ. Liꞈ hkawˇ k'a paˍ awˬ meh bvuhꞈ ve laiˉ g'aˇ laˬ tuˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ ma mvuhˇmiˬ paˉ-oˬ ve saˍ ma na sehˉ g'euꞈ le awˬ nyi paˍ saˍ laꞈ ca lehˇ paˍ le Htaiˇ miˬguiˬ paˉ-oˬ ve saˍ ma na mvuhˇ le saˍ laꞈ ca suhˉ hpu le laiˉ g'aˇ k'ai tuˬ law mehˍ le. Nuˇ kaꞈ mawˬ daꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawˬ daꞈ-a mehˍ le. Ha pa suhˉ suhˍ nyi htaˇ le nuˇ caˬ hkui hk'aˇ awˬ chaw ceuˬ pawˇ daꞈ leh chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ pawehˇ awˬ hk'aw lo mawˬ daꞈ tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ le Facebook hpawˇ comment kaꞈ a lo maˇ jaˇ, suhˉ ve ehˉ yoˬ mehˍ ceˇ, suhˉ ve mawˬ neˉ suhˍ ve ehˉ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ teˇ mehˆ le le le. มีปลายทางไหมคะ ceˇ, มีค่ะ ปลายทาง law k'o 50 baꞈ bvuhꞈ ve mehˍ le, ปลายทาง kaꞈ cawˬ. Daꞈ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ ma oˬ, ngaˬ chehˇ kuiˬ vuiˇ jaˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ yoˬ le. A shaꞈ hk'aˬ jiˇ hk'awꞈ le ceˇ, kaoˬ liˇ mvuhˇmiˬ awˬ maˇ dawˇ nawˇ teˇ pawˆ teˇ haˉ sa taˇ hk'awꞈ ca laˇ leh k'oˆ laˇ le. Sa taˇ laiˉ law paoˉ k'ai ve htaꞈ pa taw maˇ nawˇ kuiˬ k'o maˇ nawˇ law mehˍ le. K'awꞈ teˇ haˉ k'awꞈ ca veu laˇ leh hto laˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ gu hehˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ maˇ oˬ ve ha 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 kaꞈ te laˇ mawˬ le. Ha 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 k'o ha lehˬ dawˇ sha chehˇ awˬ k'oˆ ve naˉ, teˇ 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 le suhˉ ve ehˉ nyi ma suhˍ laꞈ naw peuˬ ehˉ fuiˍ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve chaw k'oˆ ve ceˇ, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve chaw le, awˬ tehˬ awˬ na yoˬ ceˇ, awˬ tehˬ tehˬ yoˬ le. Le, awˬ hk'e hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Hpehꞈ yaw hui gaˇ ve law k'o le, Facebook fan page hpawˇ kaꞈ htaˆ laˬ hpehꞈ aw, ngaˬ ve Facebook นาคาโบ พรนิมิตสกุล hpawˇ kaꞈ htaˆ laˬ hpehꞈ aw, โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ kaꞈ cuˇ na nehˉ a ve hto laˬ hpehꞈ aw, hawˉ awˬ na ve kaꞈ hto loꞈ laˬ hpehꞈ aw mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha leh daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le